Aisa. Angerlalersugaangat massakkut toorsaartilerlugu. Atuaraluarama kisianni fraværeqqaappallaarlunga anisitaagama. Taava massakkut sulerinngilara. Angerlarsimariartarpunga computer saavaneerujoorlunga. Ernera ilagisarpara kammalaatikka taava arsartarpunga. Ullumikkut tassa sulerivallaarniarpunga kisianni computerini qamma kreativinerisarpunga. Soorlu massakkut ilinniariarpara, nammineq qamma spillilerluni soorlu, paaniissanalligi soorlu environment. Angerlarama takutikkumaarpara qanoq isikkoqarnersoq. Kisianni Unity 3D Pro ateqarpoq. Nammineq spillinik sanassinnaallugu soorlu qamma orpik, ujaqqat, taava græs og så videre. Takutikkumaarpara angerlarama. Kisianni siullermik torersaaqqaasuunga. Eqissippallaarnikuuqaanga torersaassariaqarpunga. Errulerpunga. Ka, sukkavunga. Anartarfimmi kapallalaarlunga. 2 hours later. Kisianni naammassivunga toorsaallunga. Taava massakkut Unity 3D Pro ammalerpara. Yes, massakkut Unity 3D Pro-miippugut. Tassa aajuna nammineq spillinik sanasinnaavutit. Kisianni taava aallarteqqammerpunga. Aamma kodning, soorlu kode allattarnissaasut nalivakka. Kisianni una nammineq, aamma massakkut una nammineq sanaara. Taava massakkut tassani killippunga. Kodningernissaq suli nalivakku. Anoqattaarpoq. Lave kode. Qamma suli nalivakku. Kisianni ilinniarujoorpara. Massakkut tassani killippunga. Taava una firkantiuara tassa imaattuutissaavoq qamma. Spilleren. Taava qamma. Pil op. Taava ingerlatittarlugu soorlu taama. Taava aamma qummut qamma qiviarsinnaalluni tamakkuuillu. Suli nutaavunga kisianni ilinniarujoorpara. Aamma nammineq nipilersuusiulertarpunga qamma. Propellerhead Reason atorlugu. Taava una keyboardera atorlugu computerimi USB-kkut ikkullugu nipilersuutimik sanasarpunga. Ilaannikkaalerlunga, ullukkut suliassakka allattarpakka. Qamma. Taamatut qamma. Pitsannerisarput, taava qarasanneq isertillugu sussanerlutik. Taava ullumikkut rydde op toorsaallunga ilarsereerpara. Taava løb en tur og træn din krop. Arsartarama klubbikka første holdi træneqatigisarpakka. Kisianni sidste sæsonimi immaqa pingasorianngikkunik sisamariaq ilaavunga. Kisianni serie 2-mi arsartarami. Kisianni sidste sæsoni oprykkerami taava massakkut serie 1-imut nuullutik. Taava sakkortunerulerlutik. Taava eqqarsarpunga arpattalissallunga taavalu qanoq maanna, qanoq maanna, hjemmetrænertalerlunga. Første holdimi ilanngunniassagama misillugu. Chanceqarnerissagama qanoq maanna trænertarama. Taavalu qanoq maanna supermarkedimut pisiniarlunga nerisassanik. Immaqa til aftensmad. Utoqqatserpunga kalaallisut qaninnerit erloqinalaarami. Danmarkimi ukiut 13 inuunikkaangama taava oqalinnerit erloqinalaarpoq. Tassa arpannissaanut piareersarpunga. Piareerpunga. Erniinnaq uteqqiliissuunga. Tassa uteqqammerpunga. Kiappallaaqimmi. Immaqa 5 kilometer missaani arpappara. Affaa qaangilaarlugu unittariaqarlunga. Qanoq maanna, qanoq maanna, jeg fik sidestik. Immaqa qangarsuarli taamatut arpakkama. Taava. Massakkut immaqa imaattuulaarlunga. Lidt for hårdt start. Kisianni nuann'. Massakkut styrketræning. Uffapallalaariarlunga. Yes. Ullumikkut vlog unitsilerpara. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit una video. Eqqaamallugu nutaagissi subscribernissaq. Taava subscribe eqqaaniippoq en klokke. Taava uploaderaangama qanoq maanna, så får I en notifikation. Yes. Takuss. Takoqqinnissaq qilanaaralugu.